nachtdienst gebruikt, dus dan, dan heb je s'nachts eigenlijk geen airco nodig. Nee, precies, dan wordt die gewoon wegbezuinigd in de vloot, om het zo maar te zeggen. Ja, oké. Hey, om jou toch een beetje van druipend van het zweet, kom je straks die cabine uit en en wat is er dan fijner dan er een DJ van 538 staat die zegt, hier, kijk, alsjeblieft Iris, hier is de handdoek. Super fijn. Hij komt naar je toe, de 538 handdoek. Ik wens jou een fijne dag. Hetzelfde, fijne uitzending. Dankjewel hè, doei. Hey Danny, hoe ziet jouw zomer eruit in 2022? Ja, de vakantie zit erop, helaas 3 weken, de eerste week in het bent, dus... Er zijn natuurlijk al mensen die van klaar zijn met die vakantie, hè? Helaas wel, ja. Ja, mijn vader zei vroeger altijd van, ja, wij gaan altijd laat, want dan kan je altijd zeggen, wij hebben hem nog voor de boeg. Ja, Ik heb meestal die 3 weken inderdaad, en laat het ook wel lekker een keertje misschien, ja. ja, gewoon een keer laat gaan. Dan als iedereen al geweest is, dat je zegt, later, doei doei. Ja, nou, zo, het is een keer proberen. Nou, mocht er nog onverhoopt ergens een weekendje weg of een dagje weg tussen zitten, aan het strand of wat dan ook, dan heb ik wel goed nieuws voor jou, Danny, want de 538 official badhanddoek, hij is van jou. Ja, maar goed, dankjewel.
Zomer tot 538. I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. Wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in anyway? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. We at a party we don't wanna be at. Trying to talk but we can't hear ourselves. Pictureless, I'd rather kiss them right back. But all these people all around, I can't believe anxiety. But I'm told it's where I'm supposed to be. You know what? It's kinda crazy 'cause I really don't mind. Can you make it better like that? Don't think we fit in at this party. Everyone's got so much to say. Oh yeah, yeah. When we walked in I said I'm sorry. But now I think that we should stay. 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. No, I don't like nobody but you. Like you're the only one here. I don't like nobody but you, baby. I don't care. I don't like nobody but you. I hate everyone here. I don't like nobody but you, baby, yeah. 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ooh, yeah, yes, I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Zomer tot 538. Ed Sheeran, Justin Bieber en I Don't Care. In de zomer tot 538. Ze klemmen hun spot in deze lijst op nummer 220. En mocht je als fan van Ed Sheeran het brandende verlangen hebben door te denken dat hij zijn hit speciaal voor jou schrijft, dan zou je nog wel eens bedrogen uit kunnen komen. Maar hij heeft er een goede uitleg voor, Ed Sheeran. I've always tried to make records that I want to listen to. Like, people always say, do you make music for your fan base? And I go, no. Like if I made music for my fan base, like, I wouldn't be happy. I'd be making music to appease someone else. Ja, precies. Ja, daar zit wat in.